Selamat malam, kembali lagi bersama gue Adi. Gue akan menemani kalian via suara dengan cerita yang akan mengantarkan kalian menuju istirahat yang nyaman malam ini. Semoga kalian suka dengan cerita yang akan gue bacakan, and have a good night. Cerita kali ini masih sama seperti cerita pada episode sebelumnya yang gue baca dari buku karangan Versa Besari dengan judul Garis Waktu. Tak perlu meminta mereka untuk mengerti. Akhir-akhir ini, kalimat "jadilah diri sendiri" terasa klise. Apakah seseorang bisa menjadi diri sendiri? Bukankah diri ini adalah hasil kolektif pengetahuan yang kita dapat dari lingkungan sekitar? Kalau begitu, aku ganti kalimatnya menjadi jangan berusaha menjadi keren, berusaha saja menjadi jujur. Sebab, banyak sekali orang yang merasa keren dengan cara mengikuti sekitarnya. Memakai apa yang sedang keren, sampai melakukan hal-hal ngaco hanya karena ingin dianggap keren. Tapi, untuk menjadi jujur, itulah yang sulit. Setidaknya, jujur kepada diri sendiri. Melakukan hal-hal yang memang diinginkan oleh hati nurani meski harus dihina oleh orang lain. Kebanyakan dari kita terlalu takut untuk dihina. Kita lupa bahwa hampir semua tokoh dunia mesti menghadapi hinaan pada zamannya sebelum dicantumkan dalam sejarah. Jadi, jangan takut untuk menjadi jujur. Jangan takut melawan arus, hanya karena tidak ada yang setuju dengan pendapatmu bukan berarti pendapatmu salah. Ketika orang lain memakai sepatu keluaran terbaru dan kau tetap memakai kets butut, tak perlu meminta mereka untuk mengerti. Ketika orang lain betah mengobrol di dunia maya dan kau tidak betah berlama-lama di depan telepon genggam, tak perlu meminta mereka untuk mengerti. Ketika orang lain melakukan sesuatu untuk disukai dan kau melakukan sesuatu karena kau suka, tak perlu meminta mereka untuk mengerti. Ketika orang lain memilih untuk terikat dengan rutinitas dan kau memilih untuk terikat dengan kebebasan, tak perlu meminta mereka untuk mengerti. Tak perlu menyeragamkan diri dengan kebanyakan orang. Tak perlu kekinian, karena yang kekinian akan alay pada waktunya. Tak perlu rapat-rapat menyamakan diri dengan orang lain. Kau diciptakan untuk menjadi unik. Sudah terlalu banyak orang yang sama seperti kebanyakan orang. Dirimu hanya ada satu di muka bumi. Lebih baik dibenci karena lidah berkata jujur daripada disukai karena lidah menjilat. Pengagummu akan pergi setelah kau tak sesuai lagi dengan imajinasinya. Tapi orang yang menyayangimu akan tetap tinggal betapapun buruknya dirimu. Dan diterima apa adanya tanpa harus berpura-pura menjadi orang lain itu indah. Tidak perlu takut. Tunjukkan saja warna-warnimu yang sesungguhnya. Bahkan, lukisan terbaik sedunia pun mempunyai pembenci dan pengkritik. Ketika kukira aku istimewa. Kukira hanya untukku dirimu. Ternyata kau terbagi ke segala penjuru. Sporadis memberi angin surga pada kawanan pemangsa. Masih kurangkah telinga ini mendengar keluh kesahmu? Belum cukupkah waktuku untuk membalas segala aduanmu? Jika aku yang kau rasa menenangkanmu, lantas mengapa ia yang memenangkanmu? Siapa gerangan dirinya? Dari mana datangnya? Mengapa aku tidak melihatnya datang? Tampaknya terlalu rapi kau sembunyikan musuhku di dalam selimutmu. Siapapun yang berusaha merenggutmu akan kuanggap musuhku. Jadi selama ini, saat aku berharap, mungkin saja kau dan dirinya sedang bermalam mingguan. Saat aku terbuai, mungkin saja kalian sedang bergandengan tangan. Saat aku hendak membantu masalah-masalahmu, sudah ada dirinya yang menjadi kesatria untukmu. Bravo, luar biasa.
Dan kalah sebelum berperang adalah perasaan yang sangat menjebalkan. Hari ini, mau tak mau, harus kembali lagi ku pakai topeng senyumku. Kusimpan lagi perasaanku rapat-rapat. Selamat, kataku. Padahal, bara membakar hati. Sembari hangus, aku terus mengutuk diri sendiri. Wahai kau yang berjubah api, puaskah kau menjadikanku arang? Sebenar-benarnya cemburu yang menyakitkan adalah cemburu pada seseorang yang tidak peduli akan perasaan kita. Namun, ini bukan salahmu. Sungguh, memang aku saja yang tidak pernah cukup berani untuk menjabarkan apa yang sepatutnya kau ketahui. Selamat, ulangku dengan penuh kemunafikan. Padahal, diam-diam ku doakan ia mati saja. Kau tersenyum, matamu berbinar. Entah lugu atau pura-pura tak mengerti mengenai apa yang kupendam. Dan aku yang bodoh ini terkunci rapat-rapat di dalam labirinmu, tak tahu jalan keluar. Secara terselubung, kususupi hari-harimu dengan pengharapan. Secercah harapan mampu hadir bahkan di ruang tergelap. Tenang saja, kau tak akan kehilangan segala perhatianku. Aku hanya menyembunyikannya dengan lebih rapi lagi. Ya, aku mengalah. Aku mengalah karena aku percaya kalau kau memang untukku. Sejauh apapun kakimu membawamu lari, jalan yang kau tempuh hanya akan membawamu kembali padaku. Sekuat-kuatnya seseorang memendam, akan kalah oleh yang menyatakan. Sehebat-hebatnya seseorang menunggu, akan kalah oleh yang menunjukkan. Kalau saja aku mampu. Kalau saja aku mampu, sudah ku kejar langkahmu agar kita berjalan berdampingan. Kalau saja aku mampu, sudah ku hiasi hari-harimu dengan penuh senyuman. Kalau saja aku mampu, sudah ku temani dirimu saat dirundung kesedihan. Kalau saja aku mampu, sudah ku pastikan bahwa aku pantas untuk kau sandingkan. Kalau saja aku mampu, sudah kubalikan waktu agar saat itu tak jadi mengenalmu. Kalau saja aku mampu, sudah kuarungi hariku tanpa harus memikirkanmu. Kalau saja aku mampu, sudah kutarik jiwaku agar ingin berada di sebelahmu. Kalau saja aku mampu, sudah kuminta hatiku agar berhenti merasakanmu. Tapi, aku mampu untuk memandangimu dari kejauhan tanpa pernah berhenti mendoakan. Aku juga mampu untuk menjadi rumah untukmu, menunggumu yang tak tahu arah pulang. Sungguh aku mampu merindukanmu tanpa tahu waktu, tanpa sedikit pun alasan. Untukmu, aku mampu, karena kau pantas dengan semua pengorbanan. Rasa yang tidak berbatas tak akan mempermasalahkan ketika tidak berbalas. Penantian. Aku senang wangimu yang tertinggal di sela kalimat manis yang berpenggal-penggal. Di antara runtuhan kenangan yang membatu, wangimu adalah sebuah mesin waktu. Aku suka matamu yang coklat penuh hasrat, membuat melangkah pergi darimu terasa sangat berat. Dengan mata itu, kamu memandang alam semesta.
Dengan mata itu pula, kau menjadikanku tak mampu berkata-kata. Aku benci senyumanmu yang dipenuhi zat adiktif. Sampai aku tak tahu lagi mana yang fakta, mana yang fiktif. Senyum seindah senja itu tak pernah gagal membuatku gelagapan. Membias jingga sebelum akhirnya menggiringku pada kegelapan. Aku rindu sosokmu yang memberitahuku bahwa cinta terpendam adalah bahasa keheningan dengan hati yang saling menggenggam. Jadi, apakah salah jika selalu saja namamu yang terukir? Meski rasa ini tanpa nama, tanpa sebab, tanpa mula, tanpa akhir? Lambat laun ku sadari, beberapa rindu memang harus sembunyi-sembunyi, bukan untuk disampaikan, hanya untuk dikirimkan lewat doa. Beberapa rasa memang harus dibiarkan menjadi rahasia, bukan untuk diutarakan, hanya untuk disyukuri keberadaannya. Biarlah apa kabar menjadi pengganti aku rindu. Jaga dirimu baik-baik menjadi pengganti aku sayang kamu. Tangannya menjadi pengganti tanganku untuk menuntunmu. Pundaknya menjadi pengganti pundakku untukmu bersandar. Biarlah gemercik gerimis, carik senja, sakir teh dan bait lagu menjadi penggantimu. Waktuku kini tak hanya diisi penantian, ada wajahmu di setiap detiknya. Jantungku kini tak hanya diisi darah, ada namamu di setiap detaknya.